Emang gawi matutu jala horas dison di pasah tamu dison de basa urna mardongon ringgit siti suara asa nama nukum mahame jala manise asa sukum mula hata sisi mula nyuhum asa dia malaka na dia maunok na dia hata na dia nedok na maralus ma dia mubona suhuk nami dilas ni rohanami dinong sikop hudur hok kami anakon nami dohot parumain nami majalo paso-paso pardongan saripeon sian tuhata marhite na posona las rohanami anggiat gabe panulobi amata debata asa marhite uning-uning ami sahat alu-alu nami sahat panggiluan nami tu amata debata baik mamang asa ho majita stokin gabe sama dia mubona suhuk nami mau lihat mah di nama nami dinong sahat di baik kamu pangiduan nami tu amata debata anggiat ma diulau sadarion mamuka sahatu napau jukosa tong debata nian di tonga-tonga nami atong siajur mula-mula siajur mula topa debata do nomor tua dia ka halak nanti nopa asa humulai hamil totor nami baik damang godang mula-mula laos padomu tu godang sopa mau lihat mak di padenami ngeliat na maju iya opa mas sero terus iya baru manamu iya maju iya putar
songon hatanyo puta na barzoli na pun nama dok. Dang piga si rukas to mabor di bonana dang piga na tu ada sinakta ni rohana. Dabo sinakta ni rohang pa pumi boy marhas hota do po boru tabunan. Asa saruma tuon. Takas bani nang pas untuk pa pumi barzoli. Utabay ben. Kalau kata biasa ko. Pamasuk Tuhan hadaron itu hatainan papakan dak pahapukubur. Saya marani Tuhan. Saya saruma Tuhan mau ni sanganau. Di mana dok na. Goro aha sibor perjuangan si aha tukuliye pe anak goro papakan. Saya sar Tuhan mau ni. Muna may ima do poda siya na tua songon hatani de bataro hatanay. Mulo dangarong opung mon dangadok peta. Berarti de bata na binereng ade. Ido. Dia anak nami do di baromenna. Perzolo di hawamang. Aw nomad dok na tua marbege di rawa mahawamang. Zalik ko mga biyak ko na mamerang na marumatang ka 50 tahun, umur na 70 tahun, sampai 80 tahun. Tetap bahagia. Dan gak dong permasalahan. Unang dohitan nomor rumah tangga 10 tahun, 5 tahun, atau marsure, merbadai, idang warung, idang perlu siswa ada duit. Pangidu aku di anakku, perzolo, ando peurut tu parumahan. So tu ngarong, dianggap amu anggia, ahoro angkasa doa, wahoro. Dan ngarong ya mang, unang song ya mang. So tung dibuat toko ikut siap serap di rohar hui tama buat tunu lauta asa terpasu-pasu siapa tari bata. Nakipi hurok do, hatanya tu hatar nama do. Manangisa na olo potoru diri ikonino di batibo di bata. Imentina. Jadi hami nama do masih hawlong sama anakku do parumeku lah. Iya. Na urok tu angge asonon. Sebenarnya nanguna jagoro aka pinopornyo punta do amat tadi bata na mga leel aka paso-paso tuhita. Bereng perjuangan ni day nangon makokopo. Holan 5 huruf do. Dang nahami songon na patuna ko kamuna na marsuami istri. Holan 5 huruf do nuang na perjuangan ni day nang bodo tabuna do tulakan. Ama ni mahurubi Sinta SINTA ditinggalhon Sinta ditinggalhon na tuwa-tuwa aka keluarga adena mang nahudia holam mga luba hoam alay unang dewan ka hukoi nasada na dua gali sada dang boy sira kan dolma yang gostir ang dihamatian hola ima dala niyon arong sogod dia ka pahupuna mi tarpaso-paso muselero na tadi bata marga sija di kan. Sudah horokku tu nak dibesikisar, dotu parmai kubur tabunan. Bolo taringo poda tak sudah horokku tu hamun amal hamun ada dua. Seorang sarjana, sudah botas kan, alai sudah hononku. Sena kemangudam, yang kata muda lihan datului. Baik anda bertugas, tetap hormat. Soba mar hula-hula panak merdonga tubuh, elek berajani boro. Kalau ini kecil rumah tangga. Taringo kondisi hamun ada dua, amal hamun ada dua mang. Aku pangula-ula kamu tentara, kamu sarjana, ujau kamu sih. Ingat tamu hatak kinon, natul delihani unang lupa. So bamar hula-hula mana mardong atu elek merajan liwuru. Ima kata sek kami nak marang bangolate. Baik ma musik na partusi. Nabaga kibai.
hopar tu kapartikya so kung di ba kita tidak kena marah-marang jati. Iya, ala satu kita. Terasa di berbudi jabat, dok mamang atatta. Dinaroha mi lumubi masongon parboron ni hula-hula nabi raja sejawaton. Takasdo huboto hami ulau di bagas sedarion iman nama jalo pasu-pasu perbagason. Lumubi ma lain namin napaoso songoni nang namin naposo. Manang nabo hape siya kami dia kaburu muna. Omma ham ya kaburu muna. Torok do hami niyan. Alih-alih bahasa kopi nuangin terambak ke perdalaran di tanah perseragani. Boleh songonope haroro nami lumobi mahami ya kaburu muna. Ya kamang buru muna hela ya kaburumu bere halasok kamu ma ya kana denggadak kana ulia je. Iya. jalo marliba gaddama dihamuna dihita na marhamarangi diraza di boru nami berho di beberen napa sahaton na mangalian asa sahat sulutin dugo tu bertian di karas leleng mahita mangulu gabian huhut mahoras-horas atong parmusik nami binahumuan dio binatu panuhatan baik damang si tio-tio las padumu tu hasahatan.